INP mizo channel clear tu te in sign chi bai le fek ule kan channel in lo clear thina kan lo me March ni so mania khothlang lam chan chin kan update lo na po thakhat achuang ti ti ta thil thleng soi tur om reng na chungin kan Myanmar u nau te buai na in min pot peng lo thei lova US lam chan chin hi du angin kan update man hlei theri talowani hi tun tum chu reilo tein Western lam hoi state som panhin Biden admin an khin thu te Amazon dan thar Christian te tana athat tok lo na lam te hi update kan an siam loka nge Joe Biden hian executive order a chhuah hnem hle ti kan soya climate change chungchanga executive order a chhuah chu state som panhi heng Arkansas te Arizona Indiana Kansas Montana Nebraska Ohio Oklahoma South Carolina Tennessee le Utah te chuan Missouri Attorney General Eric Smith a lawsuit chu thlopin Biden admin tana chona lian tak an siam sak le ta Eric Smith chuan te hian a ziaka thil siam na hmun pui en kol thlohmalak le kol phetha siam chhuah hi Missouri an te eizon na ni in sang tam takte na thona ni President Biden executive order hian heng zong hi kalsana vaivuta chantir turin mintia chuan tam tak chung na kan lo tho to na hi Biden admin hian ti top turin thu nei na nei lo ti in March ni riat khan lo su ta the lu ta ni Biden executive order hian court ro rel na pal tlang zo lo mai thayani ti chuan US citizenship adil thei le ta Trump admin khan Muslim tamnaram som pathum heng Myanmar Eritrea Iran Kyrgyzstan Libya Nigeria North Korea Somalia Sudan Syria Tanzania Venezuela le Yemen te tiamin US visa di la khap sak khania Joe Biden chuan January ni somni khan executive order mangin drama thupek asut ngal kha March ni riat khan US State Department chuan heng ram som pathuma tanga visa deal tu te chuan application fee choin deal na thar an thelu thei to thu a chuani kum sang ni le som pasari atanga visa deal na Trump admin in a khu akhira tang khan heng ram som pathuma tang hian mi sing level zet chuan visa hi an deal chuak zo talova mitam takin Joe Biden an vote pha ta reng bokani kha Big Tech 10 Biden admin an hlau lo hle maya Christian na hian atuar don chawani hi US election sang ni le som ni campaign lai khan Biden admin noya Big Tech telal khot tur zia kha khati lai khan kan ngai dan mai ma ni se kan phak ang tokin mahun tur thlirin kan soive fowa adik nge dik lo ti lam chu ke ni soi ain kan khovel hun ton me thlirin thlir tu tenin chang thei mayang chu tun tuma thupui kan soi tum pakhat hi tun lai khovel hlim thla dik tak social media thunun tu company lian Big Tech kan ti mai ten kan riat lem lovemin lo khu akhir zia le Christian na ina chiat pui tur zia hini chanchin thar ranga Amazon company malak na thar chiar tura oma an thu kenero pathian nung betu te tan chuan alom om view lem lovani khovela pahau saber ni na hau char tu chu Jeff Bezos ania mase tun nai mai khan Elon Musk chuan aron khum vele ta a an sum nei za te ro ein thlau lu tuk lem lo kan soi tum takachu Jeff Bezos a company Amazon heni India rama online shopping lian ber po Amazon anime ka atoi zongin bazar mun pui mani om huna tanga du lei theina kan ti thei mai ome chu chawla ni lova policy chungchanga hian WhatsApp Google YouTube Facebook Instagram le Twitter tenen hian in kung kaina thuk tak an nei boka pakhatin dan anga man to hi chuan adang ho hian an zom du view maya huna kal zelanga social media ranga zirtir na diklo lo soi sel chiam po an phal to lo hial mai theini
private company ma ni se Amazon chau lo po big tech te hian mi hring nuna poimo na lian tak an neya an tel lovin kan om hlei thei lo chu ni bertak hi tun din muna thil hote angin langma se big tech te om dan kan thlir hian Christian sa kho hi an do zel don ni te poina langta tun nai mai khan Amazon chuan an online dora lekha bu then khat hral aphal tatlat lo maya aphal lo chanero Christian sa khotan chuan anep lem lo United States a chuan liberal thiang zau party sarkara big tech te pon an liberal ril ru chuin a thiang zau thayang perin ma an lataniap niapa hei hian American society mai nilovin keini thleng hian min hong don chiang ani an kong dan cha saktu Donald Trump om talo boka an sum tho khom manga in hlang kai ve mai Joe Biden hian akhak ngam don lova chu an rekar mai ani America rama Christian na hian avatur na sa don em big tech te hi private company an nia an du danin dan an siam theya lom kan ti mai theya ma seram dan hi alal perangaya India rama po sarkar malak na hi kan soi sel theya tu sarkar mai na akhap ngai lo chuti lain Facebook hian Narendra Modi atran wangotin Facebooka Modi soi sel na sensoremo adu lai laya payemo hi at hiang lo ani United States sa ero big tech te inlulin na hi alian tulmai Democrats lam hian transgender mani ser mila om du lo ho an thopa an puikop naw ti tlak ti vel te hi chu Democrats te chang than anga ngai ni chhota me kani Democrats te tlin theina na beitu big tech te chuan an du angin an company dan an siama transgender te soisel na lam thil reng chu Amazon chuan an dora zor akhap tamak mai Amazon hi khovela lekha bu zor na lian berania mase Christian te thurin zirtirna an pui kop chungchang soisel na lam hrim chu an ti top ta vekani chu Amazon hian hemi chungchang hi aziakin dan asiam lem lova thiang zau taka om an dua wangin Christian terin na dik puan chuana lam hi an muram huaita ani ber Ryan Anderson ana kumsang nil som pariata alozia when Harry became Sally chu Amazon torot tuar tu masaber ni riatani hele khabu hian transgender soisel na sa ale khabu ming po hi keini mizo tonga han le lindon chuan thanga chu thangi ani huna tinang vela ni deuh mai ome hemi chungchang hi US politics b ka tang han thlir chuan Democrats le Republican te in beina kan ti theyang awm zia chu liberal le conservative Christian na tran tu le do tu te in beina ani tlatani big tech te du dan anga om tura beise Biden admin hian Amazon malak na chungchang hi eng ma ola chualova Republican senator te chuan Amazon hi an dem thu an puang chuak ngal supani Republican senator Marco Rubio chuan Amazon office chu rilfiana siam tura aphut thua soi Republican senator Josh Hawley chuan Biden admin lam kokin corporate ten left ril rupuin zana chete po nei lovin omdan turmen rile tani hi ti in a tweet hetianga Amazon a chet ta ka wang hian Christian rongbol tu tam takpo an tong chuak ve ta bok Jentazen Franklin Free Chapel senior pastor chuan Amazon malak na hiti hian a soya hethil hi tong kam zalen na pal zut na ani mai ba ka Iso Krista chanchin thapuan chua zel na tura do tulian takani khovela le khabural tulian berin hetianga ma alak si chuan freedom of speech hi a om to lovani hi ati ole soitura tam man view na chungin to na chu khochak lam kan hoi dewa akar laka kan riat nge tur kanan update loka in lo ngai don nia